Area, I throw a salute, so now they welcome for Football in Pidgin. After match, talk about how you see am. Abeg, if you know say you never subscribe to our YouTube channel, don't forget to press that subscribe button and turn on the notification button. Arsenal 4 and Leeds United 1. And we get Oga Edafe wey be ogbonge Arsenal fan, make come tell us about how he see this game. Oga Edafe, today, early kickoff, Manchester City win Liverpool 4-1. E come be like say for this title race, Arsenal dey respond to City back to back. Arsenal too, they still win their game 4-1. How you see the team performance today and how you dey see the title race this season? The team performance today was excellent. The two I see inside the team be say they know that fear no dey inside of them. From the start of the match, they were confident. Even when goal never come, I just see say they were confident. The only thing I see inside the changes, I see this Saka wey dem no put. E affect the flanks. That flair wey we dey see between Martinelli, Saka and Trossard, I no see am today. Na Gabriel Jesus I just see. He prove himself. Yes, the match was okay. No tension. We win am well, well. No wahala for the match. So for today game, na who be your man of the match with this performance? Man of the match. The man of the match, wetin I go talk say, I still see am say na Trossard. Trossard now I see for the match. Martinelli, little bit, you know, shaky, you know, that flair no dey. And the same thing, Gabriel Jesus try o, but I still think say he need to dey in point nine where he supposed to dey. He dey come, he too dey come out, he too dey come out. Make he dey there, make other people dey do the work for am. He too dey give himself many load. So I go leave am for, you know, our guy, Trossard. Na him I go give man of the match. So you talk about Trossard now. Since him sign from Brighton, go Arsenal, we dey see the workings wey he dey do, assist, goals, dey contribute for their team performance. To you, you think say na one of the best signings for January, na Trossard be? And to you, the amount wey Arsenal sign am, you think say na steal compared to the amount when some clubs buy other players wey dey play for that kind of position when he dey play? Yes, yes, yes. The answer yes is yes, because for the first place, we are not going for him o. We dey go for Mudryk. But between the blink of an eye, we just say Chelsea from nowhere just run, thief am, you know, bring the money, take am. Before we know wetin dey happen, we just hear say na Trossard. And the guy, he state am say he wan come for how much? 27. Look, for that kind of player compared to Mudryk, we don see the difference. How many match we don see the difference? Instantly, the guy stamp him foot for Arsenal this thing. The first match was against Man U, and we see the last goal, the third goal. He was among the build-up player. So from there on, he pick himself against Brighton. He was the one that scored the only goal. Against Fulham, he hat-trick first half. So to me o, na steal, na dash. As in Brighton just carry am say take. So he's a points man, points man for Arsenal, no doubt. He's the best January signing. Back to back, he has been giving us, you know, assist. The assist to me o, is okay. So Oga Edafe, nine match to go. Arsenal currently dey 8 points above Manchester City because they don play one game more than Manchester City. Arsenal go win the league or they no go win the league? But Arsenal go win the league. That one no stop us. Anything wey Man City like, make dem do. You know say competition go make you dey stronger. So make dem dey bring the competition come. You know say Arsenal, the one secret wey I know be say we no get any other match to play like Europa also. No other We go just dey chill. Saturday, Sunday, we give them. Saturday, Sunday, we give them. But then they dey go play Bayern Munich. By the time they play Bayern Munich, they run the field, they don tire. They will come back, come play Premier League. Me, I know say they must drop points. But Arsenal now, no stopping us. No stopping us. All the league, all the way. We are winning it. Winning the league. We are winning the league. I wan ask you about your manager, Mikel Arteta, now. Because you know say when Arsenal appoint am, many people raise eyebrow, one kind say, ah, this guy, he no get experience. He never manage before as a manager. He come Arsenal win FA Cup. The workings wey he dey do with Arsenal, dey push like say the team wan win the league. Nine matches to go. They dey 8 points above Manchester City. Wetin you get to talk about your manager? First of all, when the man come, you know, then Aubameyang dey shoot, Aubameyang dey score. But all of a sudden, we just see say, first of all, na Ozil. You see, make Ozil sit down. I go dey say, so this man know wetin he dey do? Because we know Ozil back to back. Ozil dey give us assist. I say, this man know wetin he dey do. Before I know again, they give Aubameyang contract of 300. Before I know again, he say, okay, make Aubameyang sit down. But That Aubameyang own, I come see say the guy no dey score. The guy drop for many things. So last last, we come even dash, we come carry am, even pay money join, make e go Barcelona. E come dey go score for there. People say, "Ah, we don lose, we don lose." But e come back to England now. We see everything come clear for our eye. E be like scale wey fall for our eye. The man know wetin e dey do. E comot all those big name to give all those small small boys chance. And now we dey reap the fruit of the thing wey e do. You know say now any coach wey even come this Arsenal team, e go just dey enjoy the team dey go because the players are hungry. You know those young boys wey be say never make name, they wan make their name. Get ginger. Yes, they get ginger. They wan make their name. They wan stamp their name for everywhere. So to me, oh, Mikel Arteta has done a very, very great job. Even of recent, I hear say Real Madrid dey find am. If you no do well, club like Real Madrid no go ever come your way. So the guy has really, really made the right decision at the right time. So before I let you go, Oga Dafe, Arsenal next game na against Liverpool. Wetin you dey see for that game? Wetin you dey predict for that match? Well, the game will be interesting. Go dey very, very interesting. But at all, at all, wetin I see, highest wey Arsenal fit comot for that match na draw. But I see Arsenal beating Liverpool, maybe 2-1 or 1-0. But last last, we no lose. No be to this Liverpool. Arsenal go win them. The highest wey dem fit get na draw. Yeah. All right, now, Oga Dafe.